Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala mala nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi wa miqdarihil azim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Para jamaah, alhamdulillah urang dina wengi ayeuna tiasa dipertemukan Allah. Tiada lain selalu melaksanakan kegiatan perintah Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan kuasilah silaturahmi kubarokan ayu pangaosan urang masing di babanan iman Islam anu kuat, oge masing di babaran badan anu sehat, rezeki padat terbarokah, keluarga sing kalaberkeun keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mudah-mudahan bila mana maut kembali kepada Allah, kalayan maut nyicingan dina husnul khatimah. Amin ya Allah. Insyaallah dina wengi ieu akan ngabuka bila mana manusia rek menuju kepada Allah. Ataupun bila mana manusia rek melakukan sholat, harus dibersihkan. Syarat sah sholat itu kudu bersih dari hadas gede dan hadas kecil. Sama seperti secara ruhaniah pun ingin menuju kepada Allah, maka ruhaniahna pun harus dibersihkan. Tujuan dibersihkan supaya sah, supaya diterima sholatna atau sah menuju Allah. Contoh heula urang ngaji sapinah, tapi ngaji sapinah ieu urang ngaji jeung hakikatna. Jamaah anu wajib ngalaksanakeun salat wajib punya wudu, kusabab boga hadas leutik. Sekalipun hadas gede maka wajib melakukan adus. Ini akan membuka tabir daripada batal melakukan segala apapun, batal daripada wudunya. Manusia bila mana melakukan atau punya wudu, manusia itu bila mana kentut batal wudunya.
Manusia bila mana punya wudu, maka manusia bila mana pertemuan paantau kulit lalaki jeung awewe batal wudunya. Bila mana manusia punya wudu, ketika manusia melakukan kencing batal wudunya. Tesah berarti bila mana manusia melakukan sholat tetap harus dibersihkan dulu dengan wudu. Itulah ilmu syariat, ilmu fikih yang dibahas di beberapa kitab berbeda-beda macam-macam yang membahas tentang masalah rahasia ini atau ilmu fikih ini sampai ke bermadhab. 4 madhab mempunyai pendapatnya masing-masing. Sudah pahamkah itu? Sudah paham. Sudah tahukah itu? Sudah tahu. Sudah dilakukan itu? Sudah dilakukan. Sudah. Syariat sah. Bahkan ketika melakukan sholat pun terbuka aurat. Orang nih, dina sholat orang. Iya mengaji ilmu fikih, bakal dibuka ini rahasia. Ketika sholat, lamun lalaki oratna baina syurah warukbah antara bujal jeung tuur. Ketika kelihatan, batallah sholatnya. Wanita ketika melakukan sholat, terbukalah salah satu aurat yang wajib ditutup ketika melakukan sholat, illa wajib kecuali wajah, batallah sholatnya. Udah gitu. Paham itu gampang, udah jelas itu mah. Kita yang melakukan sholat berarti di dalam surat Toha ayat berapakah itu? Di dalam surat Toha telah menjelaskan supaya kita menuju sholat dengan sah, supaya kita menuju Allah dengan tahu atau diterima sholatnya, supaya kita tidak disiksa. Berarti dikonsumsi inilah yang dinamakan manusia ruhani, yang tadi manusia jasmani. Ilmunya diatur. Baca dulu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ataha nudiya ya Musa inni anna rabbuka fahla'na lak innaka bil wadil muqaddasi tuwa wa anna hataruka fasatami'u lima yuha innani annallaha la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri inna sa'ata atiyataka fiha litujza kullu nafsin bimma tas'a. Kita menuju kepada Allah. Menuju kepada Allah berarti tadi cek syariat kudu bersih dina wudu.
menuju kepada Allah pun sama. Manusia pengen datang kepada Allah supaya kalau secara syariat sholat nak diterima, supaya kalau secara ruhani anak pengabdian nak diterima, maka harus disiapkan ilmunya dulu. Ini kita akan membahas secara hakikatnya batal hakikat atau orat hakikat. Bila mana manusia rek menuju kepada Allah, maka manusia itu harus membuka segala apapun, terumpah-terumpah, sendal-sendalnya, sorban-sorbannya, jas-jasnya, gelar-gelarnya, nama-namanya, apapun yang selain daripada Allah itu harus dibuka. Harus dibuka. Karena pangna harus dibuka sendal, contoh sendal itu kotor, jas itu kotor, itu kan kudu suci teh apa kayak anak rek salat tempatna rek salat. Bos, iya kebuka pasti. Sendal terumpah yang selama ini kita tunggangi dengan ilmu yang kita punya, yang kita dapat dari Allah, ternyata itu tempat tunggangan kita menuju kepada Allah diakui oleh diri sendiri, maka itu kotor, harus dibuka. Apalagi nama jabatan UST, AJG, ULM itu harus dibuka menuju kepada Allah. Apapun yang selama ini kita kehidupan menunggang itu, kalau di perusahaan jabatan, kita numpang hidup di jabatan. Ini kakarak. Bila mana manusia yang selama ini diakui oleh dirinya sendiri, maka itulah orat hakikat akan terbuka menuju kepada Allah. Orat eta padahal itu kekuasaan Allah, kepunyaan Allah. Bila mana hati menuju kepada Allah, kari-kari ilmunya diakui oleh diri sendiri, kepinteran oleh diri sendiri. Lamun dina salat mah sarua jeung karo cangcut sah teu salatna. Mun rek menuju ke Allah, rek di mana sahna salat da oratna geus dibuka. Bila mana manusia rek menuju kepada Allah, ini ya Allah Rabbuna Karim, ini bongkar-bongkaran ini gaji. Rek menuju kepada Allah, kari-kari urang ngadatangkeun kokotor dina hate, panyakit
ujub ria sarua jeung keur salat hitut batal. Berarti menuju ke Allah. Sok cek. Awas. Ya Allah. Berarti orang rek ngalaksanakeun salat da ka masjid gitu teu beras, teu bersih. Komo lamun wae ayeuna mah ngalaksanakeun dina hatena panyakit ya Allah. Bersandar kasalian ti Allah, makhluk tahajud ditukerkeun kana sesuatu. Duha ditukerkeun kana sesuatu itu wajib adus. Keur salat eta teh boga hadas geus. Coba geus beres ngalaksanakan hubungan suami istri ayeuna meunang teu ka masjid langsung salat. Teu meunang. Ayeuna rek menuju ka Allah kari-kari badana kotor. Batal imana ka Allah. Batal itu iman. Omong percaya ke Allah, tapi kenapa percaya ini akan dilemparkan ke yang lain? Batal. Mengira sadayana tidak ada hari tanpa seperti itu. Ketika sholat hayang maju usaha, ketika tahajud hayang kabayar hutang, ketika sholat hajat hayang cager, ketika hayang loba teuing kahay. Dina sholat man kalamun poho deui keur ngalaksanakeun tahajud teu inget teu ngadua poho deui keur balikan di tahajud deui. Itu wahai para jamaah kita pun selama ieu ya Allah Rabbuna Karim batal iman urang teh. Rek menuju ka Allah kari-kari boga hitut ki nyising di dinya. Sahte coba cek we heula. Kalau secara syariat mah sudah biasa karena hitut batal karena adus teu gak boleh, tapi ruhaniyahna kenapa menang Matak sok rajin di ngalaksanakeun nurin ala nur, wudulah dan wudulah, wudulah dan wudulah, wudulah dan wudu. Bersihkan jeung hate-hatena rek menuju ke Allah. Manakah hate-hatena? Itulah yang selalu hitam. Ceritana di imah tong miara anjing ya. Di dalam hadis catat tong meritanan ngalaksanakeun tong ngingu anjing karena ngingu anjing cenah salatna ya Allah Rabbuna Karim dicokotan cenah ku anjing. Cerita syariat karena anjing najisna najis mughalladhah. Najis disaratu di kumbahna sampai ke 7 lapis bumi. Ayeuna di tubuh urang diingu anjing teh. Imah syariat tuh anjing-anjing di imah syariat pun ya Allah tapakna pun tapak anjing geus najis. Ayeuna urang dina tubuh diingu anjingna. Sok aya anjing.
lain anjing belang, lain anjing goreng, anjing hararideung kabeh. Anjing-anjing eta. Ya. Tong kagok lamun rek miara anjing sing loba we kali. Udah pasti bohong kau. Bohong. Ya Allah Rabbuna Karim. Lamun dibuka jeung secara syariat dan hakikat paham hadis, itu hadis Kangjeng Rasul. Manakah anjing ini? Urang mah kadang-kadang posisina anjing geus aya dina tubuh diteangan deui anjingna sina tumpukeun deui. Atuh rage. Itu anjing. Sedeukeun ada urang rek menuju ka Allah, mata bila mana ngalaksanakeun keur salat lamun we geus nincak anjing, geus ayeuna pageris jeung anjing, lamun geus nincak ayeuna tapak anjing nepi ka najis pukul Allah, wajib cek syariat oge kudu dikumahna sampai ke 7 kali. Loba anjing teh. Astagfirullahaladzim. Kunaon Allah nitah sholat. Nak lain bersihkan dulu. Bersihkan dulu. Bersihkan dulu. Karena datang ke sini bukan dibawa oleh diri sendiri, dibawa ku Gusti Allah. Tiada lain Allah membawanya dengan kemalasan, mulai dari awal dibawa dengan penyakit, dibawa ku jin ka dieuna. Ternyata jin dikaluarkeun, anjingna teh dikaluar ngagogog jen. Ini ngaji. Orang tak ku urang geus dibuka. Manakah oratnya? Ketika manusia yang selama ini melakukan seperti apapun, maka itulah yang dikatakan orat. Orat lalaki itu adalah antara surah warubah, antara bujal jeung tuur secara syariat. Berarti tempat keluarnya kokotor, kentut dan kencing dan ayeuna Superman. Oratna di situ ketika melakukan sholat kepada Allah. Wanita oratnya jamiul badan, sakabeh badan. Awas nih kudu hayat. Sakabeh badan kudu ditutupan itu orat. Bila mana menghadap ke Allah cuma wajib. Kita ambil daripada ayat innallaha la yastahi ayat riba masalama ba'udatan fama fauqaha. Allah tidak akan berhenti-henti untuk memberikan contoh buat hamba-hambanya supaya hamba-hambanya bisa kembali kepada Allah. Kenapa itu orat lalaki antara surah warubah? Ayat tanah tanya anak, ti Allah nak itu. Kunaon itu awe orat awe teh antara sakabeh badan kecuali wajah? Udah cenah ti Allah nak itu. Lamun kitu pasti ujung-ujungna bahasa kata mudah bongkar ke situ. Maka
bila mana dicontohkan manusia ini adalah lelaki di dalam tubuh manusia sendiri, adalah lelaki itu dicontohkan adalah arwah atau roh. Wanita itu adalah Hawa atau jasad. Di dalam tubuh kita ada manusia jasmani, ada manusia rohani. Dicontohkan adalah manusia rohani. Kalau Allah memberikan contoh itu terhadap lelaki, ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Wanita adalah jasad. Wahai hamba-hambaku, kata Allah, engkau jangan bersentuhan dengan Hawa, nanti kau batal. Anjeun ketika nyabak awewe pasti batal wuduna. Paatal kulit lalaki jeung awewe batal wuduna. Ketika ruhaniyahna selalu bersekutu dengan hawa nafsu yang terbisik, yang selalu membisik, merasa yang berkuasa, batal itu iman. Itu batal. Mata oratna awewe mah kudu ditutupan, ditidak adakan. Ditidak adakan. Di dalam tubuh kita ini adalah hawa nafsu tutupan sadayana. Tidak adakan, kalau secara syariat mah ditutupan wanita teh. Kalau di dalam tubuh jasad ini tidak adakan, goibkan atau adamkan. Tidak adakan jasad ini di dalam hatimu, tutupan. Bersentuhan batal. Kunaon ayeuna awewe ketika menghadap ke Allah cuma kur wajahna. Ini pasti bantara tanya. Nu nanya tentang mas kunaon ieu awewe Allah pangna nitah ngalaksanakeun ditutupan oratna kur awewe kecuali wajahna. Pasti bingung ngajawabna. Pasti dagas ti dituna, ti ditu ti mana? Ti Allahna. Pasti jawaban enggak bisa. Padahal itu tutupan kecuali bila mana menghadap kepada Allah, maka itu ila ini wajah tu wajhya lilani, itulah yang dicontohkan wajah ruh yang ada dalam tubuh wanita. Bila mana menghadap ke Gusti, wajah ruh. Tapi di luar salat harus tertutup. Kenapa harus tertutup? Nah, karena di luar salat secara syariat bukan menghadap kepada Allah, tapi pertemuan dan pertemuan. Berarti itu orang di dalam tubuh kita masing-masing ditidakadakan. Inilah rahasia orang. Kunaon Allah make nita gitu, gak bakalan kebuka kan? Kunaon orang lalaki ayana cuma antara surah warubah, antara bujal jeung tuur. Kok bisa begitu? Itu lelaki cuma
tempat keluarnya hawa nafsu. Tutupanlah kemaluanmu, tutup tempat keluarnya itu sperma dorongan hawa nafsu, keluarnya kotoran dari dorongan hawa nafsu, disitulah tempat lubang-lubangnya. Nah, di sini manusia tak sadar. Ulama dijelaskan, jangankan kitab gede, kitab hakikat makrifat, di dalam kitab Sabinah pun kalau Allah berkehendak ngabuka akan terbuka, akan terbuka. Dan kalau orang melaksanakan membuka rahasia ini bila mana belum dikehendaki, was-was gak bakalan lepas. Was-was dan keraguan. Matak dicontohkeun oge oratna Nabiullah Adam alaihissalam, oratna Siti Hawa yang Allah turunkan di jidah di nini, yaitu bila mana Nabi Adam keakuan yang ada di dalam hatinya. Itu orang. Nabi Adam dibisikan oleh iblis, maka Nabi Adam, wahai Adam, engkau itu dilarang oleh Allah, gak boleh wala taqrabah hadis sajarata fatakunanna minadh dhalin. Wahai Adam, engkau jangan makan buah huldi, kalau engkau makan buah huldi zalim. Tapi iblis contoh, dan Allah itu melarang engkau memakan buah huldi itu karena buah huldi itu di surga pengenak-enaknya. Benar? Benar iblis? Benar. Bisa coba. Di surga itu di mana? Itulah Nabiullah Adam itu dibisikkan di dalam batinnya, yang tadinya sudah posisinya lagi senang-senang, nyaman dan nyaman, keayaan tidak ada yang selalu bekerja, tiada lain hanya Allah, maka dibisikkan akulah keakuanmu. Aku. Pas di dahar jelas nikmat itu. Contoh, lamun urang ngalaksanakan ngabangun masjid, terus ngabangun masjid, jangankan masjid majlis ini, ketika orang melakukan memuji, alhamdulillah Pak Deden sudah membangun ini, bagaimana di dalam hati merasakan, mengatakan inilah aku yang selalu berjuang di dalam hati. Disitulah itulah yang buah huldi kita makan. Itu buah huldi yang selama ini kita terus. Oratkah itu orat? Batal gak ke Allah? Batal. Kalau di sisi Allah, sarua jeung jelema rek menuju kepada Allah, itu kabuka orang. Mata jelas nikmat. Oh, dipuji nikmat. Oh, nikmat. Oh, nikmat. Itu nikmat. Pantes cek si belis teh. Ngeunah. Siete. Di dalam batin mengatakan Doli, Allahu Akbar. Banyak orang yang Allah muji kepada orang yang sholat,
Contoh begini, Allah menguji lewat pujian. Orang yang suka sholat, orang yang suka sedekah, ketika ada orang yang muji, kalau gak sadar kepada Allah, nyaman di situ. Alhamdulillah, Pak Guru enak menjadi kita rasakan hati. Ngenah tuh. Pas itu ya buah holding ngenah. Bisakah eta merasakan kenikmatan? Yakin bakal nikmat. Terus setiap orang pujian mengatakan gak bakalan di situ yang selalu la haula wala quwata illa billah bila mana manusia tidak tahu tentang rahasianya. Tidak. Mata pantas boba penyakit bingung nu aya yaitu selalu buah hul. Itulah para anjing yang lejat. Anjing paling resep itu. Karena darah anjing hidung itu beda. Lejat. Astagfirullah. Mungkin gak berani nih ngawangkong hareupun para tokoh ulama, tapi kalau Allah berkehendak, wah. Itulah yang dikatakan anjing-anjing itu. Auratnya sudah terbuka, berarti batalah di dalam wudunya. Manusia sudah beriman kepada Allah, sudah yakin kepada Allah. Gari-gari disitulah yaitu melakukan maksiat. Suudon ngecep orang geus iman ke Allah. Kotor deui cep. Komo lamun ujubri ya takabur. Batal. Kumaha atuh ayeuna lamun dosa syirik di sisi Allah? Kalau di sisi syariat mah orang menyembah karena salianti Allah secara jasmani, yaitu pemuja yang dikonsumsinya ada oleh jasmani. Bagaimana kalau di sisi Allah? Kalau istighfar tobat itu teh kalau bahasa hakikat mah itu adalah adus. Adus bebersih. Matak setiap zaman melaksanakan ijazah di MBK diawali dengan memohon dengan syariat, minta maaf jika ada kepada ibu, jika ada. Jika tidak ada, kita tiada lain hanya kepada Allah, yaitu salat tobat. Jika ada, bukan jika ada. Manusia ketika ijazah diawali dengan melakukan adus junub. Adusna lain adus junub dohir, tapi adus junub tadi menyekutukan Allah. Berarti arek tobat bebersih. Jangan harap berkata-kata yang telah dikeluarkan mulut dengan syariat ini tidak ada bermanfaat. Yakin. Kenapa ini kami yang selalu menganjurkan melakukan wudu? Wahai hamba-hambaku, wahai jamaah-jamaahku, tiada lain Allah merintah melakukan wudu itu supaya manusia sadar. Sadar kemana? Supaya bebersih terus-terus dina hati.
nurin ala nur sabab ieu mah arlain rek ngabijilkeun cahaya dohir wungkul, rek ngajadikeun cahaya di dalam batin, cahaya ruhaniah menuju kepada Allah. Kalau secara fisik wudu pakai air, kalau secara hakiki ruhaniah harus membersihkan apapun. Lamun urang ngalaksakeun ari wudu mah dawam ieu teh, tapi ai panyakit suudon goreng sangka ka batur lekele. Wudu mah dawam belaan hitut kacai hitut teh ayeuna hatena ngonci dendam di mana kuy, di mana kudu hilang. Paling coba ukur cahaya wudu nu tadina ceulina kaos belum opak tutuk ayeuna mah hideung-hideung tapi herang. Cahaya wudu karena lamun bae perkara yang disunatkan oleh Allah diperintahkan, yaitu melakukan seperti itu supaya manusia sadar. Kalau gak sadar-sadar katun capek dong. Wudu terus-terus sholat balik. Ayo wudu jak naon atuh. Secara syariat berarti wudu jang sholat. Ayo sholat menuju kepada siapa? Menuju kepada Allah. Ari ruhaniah harus wudu, yaitu dibersihkan dina perkara yang ada penyakit-penyakit dalam hati, rek menuju ka Gusti Allah. Sedeket cek tadi dalam surat Toha, nak laik bukalah apapun, buka. Kade guru isi muncul ego, buka ego. Buka ti ayeuna, buka bersih. Mun ego muncul, aku teh, urang tong merasa ulah di dalam hati itu mengatakan tiada lain hanya Allah. Buka. Tak penyakit hati mana anjing anu mau kana neraka, ternyata anjing neraka begitu panas. Oratna lalaki jeung orat ayeuna. Nah ieu ku ayeuna urang bersentuhan, tapi kunaon ayeuna ngalaksanakeun di dalam rumah tangga, sekalipun padahal istri itu sudah sah melakukan hubungan suami istri, tapi kenapa ketika kita paantel atau bersentuhan dengan istri menang batal? Aneh kan? Insya Allah nggak bakal tanda tanya deh kalau sudah dibuka dengan gini mah. Kunaon Gusti? Tangna dibatalkeun padahal geus sah. Pendapat Imam Maliki, Imam Hambali, ini ke opat. Urang cokot Imam Syafi'i we. Ini dibatalkeun karena Imam Syafi'i itu imam pertolongan. Nu bisa dihayati cepat. Manusia satu rumah dengan istri ketika menuju kepada Allah bersentuhan jadi batal. Ruhaniah di dalam tubuh orang satu rumah ketika sentuhan mengakui, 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 ketika sentu
yang aku yang melakukan. Batal. Atuh meureunana selama ieu urang ibadah teh batal terus matang pantas. Salat mah bukan tidak salat, tahajud bukan tidak tahajud, sedekah bukan tidak sedekah. Apapun yang telah selama ini Allah perintahkan sudah dilakukan, tapi keilmuan yang kita harus dipahami, yang kita harus dicari buat ruh dalam diri ini tidak mau untuk dicari. Yang ada makanya ketika kita datangnya senangnya kalau ngaji sesuai dengan keinginan hawa nafsu. Lamun ngaji ngonang hayang piseri. Lamun sholat bersandar karena hawa nafsu. Bener deh. Gitu eta taruhannya. Akibat bersandar, masya Allah. Tak rek menuju ke Allah memang kudu dibersihan jeung kudu boga wudu. Tempat saum badana kudu bersih, masjidna kudu bersih, bajuna kudu bersih daripada kotoran najis. Kotoran dan kotoran. Kotoran syariat, najis syariat geus dibahas dina Safinah juga. Sok ayeuna urang di dalam hati aya kotoran tai hayam, salat sah teu? Teu sah kan? Kuenana najis. Di dalam hati kita ruhaniyah rek menuju kepada Allah aya nafsu yang ngabisi supaya menjadi kotor. Betakna alaika ya Allah Rabbuna Karim. Ini kadang-kadang masalah kotor na alaika kudu dibersihan dengan segala-galanya. Ini anak Rabbuka fahla'a na'laik. Sanyana kaula anak kaula Rabbuka pangeran engkau fahla'a buka bersihkan sucikan. Innaka ladis qaddasit wa rek menuju ke Allah. Aduh, eueuh geunahna ngaji teh euy. Kudu deula aing. Tegang ngaji teh. Ayeuna urang nyabak orat. Batalkah? Batal. Nyabak. Nyabak anyut. Nyabak siki karet ge batal. Nyabak pipah gading gajah ge batal. Kerumah segi karet nanti is dasok diuk wae wiridan mantap laman
awewe kawin kan sok wiridan asa hubungan teh asa make AC. Asa dikeberan ku AC gitu. Karena si karetna estetis. Tidak kulkas gitu, si karetna diteunana. Karena pentingnya pakai wiridan depa daplok. Cek we masya Allah segala kulkas. Ketika ruhaniahnya bak orang batal. Astagfirullahaladzim. Ruhaniah jubak-jabak orang batal. Astagfirullahaladzim. Orang di sisi Allah tidak ada apa-apanya. Geningan dosa itu gede. Nyabak gading gajah oge ban. Kunaon nyabak gading gajah make batu. Lamun awewe nyabak sigi bidu batal. Rohaniah ketiga jubak-jabak karena hawa nafsu. Allah Akbar. Sentuh ruhaniah rek ngaku eta hate terus dibisikeun komo lamun urang kadang-kadang sadar teu sadar keur sadar rajin inget selalu sadar ke Allah kumaha lamun teu sadar ke Allah eta cuma cabak eta batal meureun. Allahu Akbar. Sedikit-sedikit lamun orang rek menuju ke Allah, sedikit keakuan kadang-kadang teu sadar mata buru-buru wudu deui istighfar deui. Astagfirullahaladzim. Ampunkeun Gusti. Menang selalu aya we habis ada iblis. Bersihan. Namun urang daek kebersihan sedangkan salat innani anna la ilaha illa ana. Dina surat Toha kecuali Allah telah berbicara senyana aku menyuruh salat kepadamu itu untuk mengingat aku. Kari-kari urang mah teu inget-inget ka Gusti Inna sa'ata atiyatu akadu uhfiha litujza kullu nafsi bima tas'a. Inna sa'ata sanyanya kiamat ataha yakin bakal datang. Akadu uhfiha hampir sembunyi. Litujza untuk membalas kullu nafsin sakabehna. Wahai hamba-hambaku kata Allah, waktu akan datang, kiamat akan datang di sisimu, kehancuran akan datang di sisimu. Bila mana manusia yang selama ini melakukan apapun, maka akan datanglah siksaan. Famayyamal misqala dzarratin khairan
ya wa mayyama miskola darati sarai ya. Bakal datang tapi rahasia hampir dah hampir tersembunyi, hampir rahasia. Ya Al-Quran, lituzza uhfiha lituzza kullu nafsin. Hampir sembunyi, berarti yang dikehendaki tahu. Datangnya kiamat hampir tahu. Contoh, orang kermusuh babah kermusuh ayah jumbo nyambut. Terus eta jumbo nyambut terus daraan antaranya gitu deh. Non antaranya natara kok itu kok di wah gitu. Terus diaman gitu. Barang geus capeun diangkat, barang diangkat lepas hampir beun tapi henteu beun teu beunang. Contoh eta hampir manusia di sini hampir sembunyi kiamat dalam Al-Quran, hampir sembunyi. Manusia yang dikehendaki ketika contohna dina pelebah musab, ieu sanajan nataran kesana kemari, geus lelah eta jumbo nepi ka diangkat beunang. Manusia yang ingin kepada Allah terus ngaji cuma ukur ngadengekeun sabatas kadang daek kadang teu. Ketika arek nerangkeun aya ngaji aya henteu ngaji nerangkeun bab itu kadang ngaji kadang hampir beunang tapi ternyata henteu beunang karena belang betul. Tapi kalau dikehendaki oleh Allah yang kita selama ini perjalanan dengan seperti apapun, tidak ada waktu yang ditinggalkan, waktu ngaji babakan hakikat, maka disitulah sanajan ataran kesana kemari lama kelamaan geus lelah itu Allah akan memberitahu inilah kiamat. Moal cek moal bener hampir bakal datang. Lamun geus datang moal mikirkeun nu jauh, moal mikirkeun bayangan moal, tapi mikirkeun sekarang di alam dunia ku Allah sudah digelar, wahai hambaku kata Allah. Kiamat sudah digelar di dunia. Tapi manusianya yang tak mau tahu bahwa kiamat yang sebenarnya di sisi aku, kata Allah. Kalau secara syariat wajib tahu, secara syariat. Sebenarnya ahli tarikah dan hakikat yakin gak bakalan, tapi kalau sudah tahu insya Allah.
bakal datang di akhir zaman itu adalah ulama su. Ulama Ustadz Syukurullah Astagfirullah mungkin menceritakan ini karena Allah berkehendak harus diceritakan. Dari dulu itu ada penasaran. Kata Rasul, wahai umatku, bakal datang di akhir zaman ulama-ulama su atau ustad-ustad su. Banyak ternyata, termasuk ngomong bila mana manusia supaya melakukan sholat, supaya melakukan sedekah, disuruh sholat dan disuruh ngaji, tapi bersandar kesalian di Allah. Manakah Masya Allah. Contoh berarti ketika masa lalu belum Allah memberi pemahaman, wahai para jamaah, silahkan melakukan sholat sunat tasbih. Maka sholat sunat tasbih adalah fadilahnya tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Wahai jamaah-jamaahku, silahkanlah melakukan sholat Lailatul Qadar. Bila mana manusia melakukan sholat di Lailatul Qadar, maka akan datanglah dihapura dosana dalam 83 tahun. Disuruh seperti itu, tapi tidak dibimbing ruhaniyahnya kepada Allah, maka sejamaah itu melakukan sholat bersandarna kepada fadilah, bersandarna karena coba pikirkan, itulah ulama. Pasti karena fadilah. Silahkan sodakoh hiji dibayar 10 dek sodakoh sok urang belaan naon dibikeun karena bersandar karena bayaranana teu dibimbing rohaniana. Bener ke? Bener kalau secara syariat mah tidak salah, karena selama ieu perjalanan, bila mana masih di perjalanan masih kene dalam keadaan benar. Tapi ketika terus dan terus sampai datang aja masih seperti itu, siapa yang bertanggung jawab? Mungkin gak berani ngobrol di harapan komo tempat ajengan muawani. Wah, rancuh ceulina. Gak berani. Ngaji sabari ngarokok geus lain. Karena apik tuh gitu mah. Takut. Masya Allah, Rabbuna Karim. Krek di mana teu boga dosa atuh ngabingbing masyarakat supaya ngalaksanakeun salat berjamaah di kana diberi 27 darajat teu dibimbing ruhaniyahna.
Saha nu tanggung jawab? Itu ustadna bakal digusur ta. Nu bener dia teh tadi kata di akhirat aing dibimbing teh kan cuma ukur nita kana padilahna we. Tapi supaya balik ke Allah na mana tan meureunna. Wayahna aing mah kehelaanan maneh kudu ka surga. Aing na neraka. Benar kan? Pasti nonton. Ketika kita sudah menjelaskan masalah datang gak datang bukan urusan kita. Yang penting sampaikanlah. Walau karena pahit. Rek datang ngaji, rek moal tersapa, penting bebek. Ayeuna. Karena Allah sudah Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhiru ala dzini kulli walau karya sengaja sampaikan. Karena Allah sudah mengutus Rasulullah bil huda ku jalan petunjuk wa din agama dinul haq yang sebenarnya. Terbatas pada gak mau ngaji, gak mau silaturahmi sudah gak mau, malah bertumpuk-tumpuk. Awas, hati-hati, hati jangan dikotoran. Ketika kita sudah dikehendaki Allah, sudah dibukakan oleh Allah, sudah dikenalkan kepada Allah, ketika kita lepas daripada ini, hati-hati kalau kita tidak istiqomah, lebih banyak iblisnya, lebih double. Bukan nakut-nakuti, enggak, karena ngasih tahu double daku sabab supaya itu iblis nah supaya ieu manusia geus tahu ka Allah terus ditingkatkan ibadahna ka Allah dikirna ditingkatkan ka Allah kari-kari akhirnya lepas daripada itu double iblisna double nu tadi na ayeuna hiji jadi dua nu tadi dua jadi opat terus diperkuat bentengna supaya dijaga ulah ngaji na sukuna diganggu diasup dina pikiranana asup na tong ngaji kalah na pikiran lagi kotor deh maneh asup ka sirahna teangan kesalahan guru maneh teangan terus korekan kasaha tatanya ke terus maneh sok maneh bagian naon bagian sirahna karena maneh geus nyahoin itu iblis menyatu matak sok rajin aya paribasa jelema nu geus na hadis mah jelema nu geus nyaho elmuna terus ngalaksakeun dosa maka dosa dua lipat inilah kita bongkar besok kan sekarang nyatakan bila mana sudah jauh bukan pakaian putih lagi hitam tadi cahaya makin melembut biar itu jalan Allah bukan untuk sebagai misalnya terlalu nyiblat enggak ini ngasih tahu ketika sudah dikasih tahu oleh Allah karena dikatakan ingin yastabiul qaul daek mendengarkan kata-kata hakikat rahasia-rahasia Allah di dalam ini bila mana manusia makin jauh itu makin tebal deui penjagaan anak iblis so cobaan rasa enggak usah untuk nyiblat enggak untuk menyanjung enggak. Hati-hati, itu saya kasih tahu. Contoh, seminggu, 2 minggu, 3 minggu, eureun ngaji 2 minggu tuh coba. Rasakan.
Rasakan deh. Ya Allah wegahna. Nah itu. Karena iblis itu gak mau ngaganggu perjuangan manehanana terus kari-kari geus dikanyahukeun ka Allah, ayeuna geus nyahoun Allah na matak ayeuna kesempatan terus. Sok diperkuat. Logika ge kaharti imah anu ngagarong sakali buka dua deui digembok dikuatan. Bisa nyobaan ngecek ayeuna kene lain engke. Ngaji tong eureuk 2 minggu we tong ngaji. Tong ngaji coba rasakeun. Itu nu naek kana pikiran. Bisikan. Anu malah tambahan ku kotor suudon. Wah. Terus geus muncul rasa suudon, goreng hatena, terus ditambah pas ayeuna urang rek maksakeun ieu teh kahayang kunaon jadi wegah, suku sia turun kana suku, jadi berat suku rek ngalangkahkeun. Kunaon ieu urang menang jadi kieu? Nyaho. Berat, cecengkreng ge rek dilengkahkeun. Rajen memaksakan didorongan ku hawa nafsu. Wah, urang karena begini bukan begini. Datang ka keur ngadegekeun bab ngajina langut molor. Gampang jeung iblis. Teu eureun. Henteu boga penyakit goreng mah misal suudon. Karena itu tulang disiapkeun. Tulang ayeuna geus mulai diberesihan dina hate tulang-tulang nu hararideng tulang-tulang eta ya Allah paingan Imam Ghazali nerangkeun ditaroskeun ku santrina. Selama masih tulang di ampihan, anjing pasti datang. Banyak mataku, oh begini. Di manakah Allah ngasih tahu? Kalau tidak ada orang seperti itu, mungkin ini tidak akan berpikir. Mungkin Allah belum atau misalnya belum waktunya akan memberitahu. Ternyata kalau ada orang yang seperti itu, wow, oh ini ya Allah, alhamdulillah. Wah, cenah ieu mah terlalu ngiblat teh ka Ustaz Deden dan ka MBK gitu kan dia belaan pemajikan gitu. Enggak boleh seperti itu, enggak ingin. Enggak. Biasa aja jalan, Isrul Asrul aktif. Datang ke sini menuju tiada lain hanya kepada Allah. Geus tong neangan hayang anu hayang geus ka Allah. Udah. Kata syariat silaturahmi. Rek silaturahmi mangga kalau enggak pun enggak apa-apa. Kan cuma ini ngasih tahu. Ngan ngasih tahu dan ngarasakeun sok tong nu jauh Pak Ece tah nu deukeut. Ngarasakeun sakali 2 kali ka 3 kali dah aduh. Ya Allah. Geus ka 3 kali geus enak geus teu tong geus hate mah geus teu ieu geus diganggu urang mata. Cek kana matana cek iblis. Cek kana matana. Geus datang waktu Isya, setiap dalapan, aduh sabeura. Lah, ingat-ingat isu, astagfirullahaladzim. Hapunten teh abdi kabeh nunutan. Da pasti kitu. Nah, disayangnya da eueuheun geuning di dieu mah dibukakeun ka bigi. Anjing mah geus tong di paraban wae disiapkeun tulang wae sia. Keluarkan anjingna. Rek menuju kepada Allah mata cek berbesar rek datang ka dieu rek di mana datangna buruk. Da di
dibawa ka dieu nage ceuk paribasa anjingna dibangi celik tukangeunana. Ngicilik tukangeunana. Itu anjing. Eta anjingna motor di tukang nempel. Ya Allah. Udah balas. Udah sirulas. Wayahna nya itu bisa merasakan masing-masing setiap